Hello guys, kumrígsudung ngok YouTube channel sopé, ngok aminém Hemonto Mili émta. Odokké silokké 22 March so ngolu Janata Curfew émna, ngoluk mananiyo Pradhan Mantri Narendra Modi lunam agom dokki, ngolu sin ajnarum lokollo ajjoko palon pé émna madung. Moténg amol dung. Ngolu moténg amol dung baru. Oba ngolu Mumbai sokké tadi moténg amol dung ngolu kapé coronavirus sokké kapé turnam légangé, Janata Curfew légangé ngolu ajjoko ngolu. Ngo supak Mumbai amot dung, ajonarum logollo, ngolu sin company lo, L&T company kam ida. Supak bondo 10 din ko bitu pé. 10 din. 10 din ko bulu bondo bin matung da, so 10 din ara so bulu kapé kap dun, kapé bulu moko facility company bidun. Édé ngolu ajjoko ajonarum kuru so kinnirung réngamém sin, media to. No amin? Ngok aminém Moina Ine émta. Dolung? Dolungé Sibsagar Milanpur. Ngolu Mumbai amo so dula, airopé posmana poridung baru, édé moténg amo dunggela. Émna ngolu, so mane, appíngé kintu bopé, supak mane, okolo duragom, ukumdo duragom ba okolo sohoro duragom, dorulo duragom sin mane, alak kírído mopusula, kangkanpé sabon ki mopusula, aru hémpé hand cleaning émna mane, kusirém parung, pharmacy lo rege lege mopusul dudoka. Ngolu édém dung baru supak ngolukké company lokké 10 din ko ngolu bondo mita. 10 din dém ngolu mane narap dula émna ngolu édém durung. Supak lo baru moténg amo duragom ngolu kangkanpé mopun morun solung édém appíng dudoka. O, Moina Ine ké agom ngolu kinna ipé ngopukam. Dos de ko. Ngo Sibsagar Milanpur mo sin. Amin? Ngokkém Pranjal Ine émta. O. Nang to, ukum érang asin modune man supak sémpé nung ngasod araso. Ngasod araso to ukum érang asin, appíngé asin odung aru ukum érang da aipé asin odung. Tathapi mane aru sé sin aisopé strong so dupai, ukum érang sin ayo luira dupai. Kapé ami mala sé ayon bhoyonkor eta bemar hoise, virus aru sé hawar pora sristi hoise na, aru raije kinna dung, aru hawar pora sristi hoise, aipé bortoman doctor ine, bortoman doctor e kisuman tani kapulam, aipé tani sidung nai tatbek dung, tatbek dung mane news channel loi, news channel pé jikunu tenekua mane jogajog tatbek émna appíngé asin posopana bidung. Aru posol lutom noho posodung émna. Strong sula hand cleaning mane hand cleaning dé padan mangon na Dettol sabon ko, Dettol aru jikunu sabon édém bina ko alak sé mobun sula, mobun aru letera ko yabun appíng notsu yoka. Odokké dekkoin kin lukin mangom mane appíng réngam tayin sula appíngé kinap dubo upak kapagap bosai sul dupana odokké mask ém golang. Odokké nara ko dura, letera ko alag dum loyoka. Second second na mobun sutoka mana 1-1.5 ghonta ka alag letera ko mana kinno mobun sula nara ko dunang da. Aida ko mana. Ngo pala sula.